Norok bokung khunju tai totrani bemar bai tekto manjakda khunke lerja karoi dakti phai naijak phaibaidi norok ni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center oro tongo bokung khunju tai totrani amjaknai kurungkuk specialist Dr. Rakesh Tipra bokhrosa MS ENT specialist chini oro morok ni machine bai amjagui naijago abono kari bo amjagui naijago bokung khunju tai totrani dal bidal bemarni jonjal ro bokung ti hama horima yangmani khunju dunungmani thyroid totra phului robon mani matric cancer jak bemarok no belai kahamke sakthari amjagui naiphayo kokti sal brum brum no khwai Mohana Mediclinic ko Dia ada boleh tu. Buat lebih. Kokti sal brum brum no norok ni amchaini khwai Mohana Mediclinic ko